Tribunál Munisipál Covalima kinta semana ne'e liuhusi leitura sentensa ne'ebé lee sai husi juís prezide Samuel da Costa Pacheco iha loron 26 fulan ne'e iha tuku 4 ho balun, deside absolvisaun ba arguidu João Babo no Caetano Mendes ne'ebé hatama pistola rua ho modelu airsoft gun iha tinan 2018. Advogadu privadu Fernando da Costa apresia ho desizaun tribunál nian ba kliente na'in-rua, tanba tribunál konsidera armas ne'ebé arguidu sira lori ne'e hanesan arma ne'ebé utiliza ba atividade treinu no ilegalmente, tanba la iha lisensa husi alfándega. Arguidu na'in-rua lori tama mai ne'e la'ós kilat tebes. Ne'e hanesan pistola ne'ebé mak hodi tuir kompetisaun ninian. Tanba só ke la iha lisensa husi alfándega para atu bele selu taxa ida-ne'e, ne'e mak sira lori tama mai. Ho ida-ne'e be maka ne'e, Ministériu Públiku sira-nia akuzasaun ne'e tuir defeza nia intervensaun mós dehan katak ne'e loloos ne'e, ne'e labele. Ne'e se loloos ita uza, ita-nia analojia de'it para atu kriminaliza ema. Mas realidade tribunál ninia hanoin mós hanesan duni defeza nia hanoin katak ida-ne'e konsidera duni ba kilat pistola ne'ebé mak hodi halo tuir desportu ninian, desportivu ninian. Tanba ne'e maka tribunál deside, horisehik, sira na'in-rua absolve hosi krime ne'e, maibé não signifika absolve totál la, ya, sira na'in-rua hetan mós pena de multa. Hetan pena de multa, kada loron ida 1 dólar. Ba iha 120 dias. 120 dias. 120 dias. Ne'e hetan valór osan ne'e iha 120 dólar. I hetan mós kustu judisiáriu 30 dólar, sira na'in-rua tenke selu kustu judisiáriu ne'e 30 dólar ba tribunál. Tuir kronolojia, arguidu na'in-rua Polísia Militár kaptura iha loron 3 fulan Abríl tinan 2018 iha área Manduki, postu Maliana, wainhira arguidu sira hamutuk ho ajente intelijénsia atu ultrapasa husi fronteira Batugade mai Dili. Husi arguidu João Babo nia liman, Polísia Militár prende pistola rua no modelu airsoft gun kór metan, marka Pietro Beretta ho númeru série 5802 ho bala-musan masa ki'ik rua, totál bala-musan hamutuk 565. Leitura sentensa ne'e prezide husi juís titulár Samuel da Costa Pacheco, Ministériu Públiku reprezenta husi Prokuradór Jacinto Babo no advogadu privadu Fernando da Costa. Carrinho dos Santos, GMN.